Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla sebab kita masih lagi berpeluang untuk mendalami selok-belok agama berdasarkan dalil Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan pandangan para ulama yang muktabar. Topik kita pada pagi ini adalah tentang ibadah salat. Setelah dua sesi atau dua siri terdahulu, pertama bab wuduk, yang kedua bab tayammum, maka pada hari ini kita mula memasuki bab salat. Di bawah tajuk pedoman salat dan kaedah ibadat. Hanya saja dalam satu jam seperempat ini, satu jam suku, kita hanya akan bahas bab salat ini secara umum dulu. Belum secara terperinci. Belum secara detail. Pedoman salat menurut Rasulullah secara detail itu bermula minggu hadapan insya-Allah. Namun demikian, pengetahuan tentang kaedah ibadat yang akan kita bentangkan pada pagi ini sangat-sangat penting. Sungguh banyak dari kalangan umat Islam yang tidak memahami perkara ini. Padahal perkara ini sangat penting. Okey, kita terus. Sila lihat muka surat 33. Sampai muka surat 41. Lebih kurang 8 muka surat atau 8 halaman kita akan belajar pada hari ini berdasarkan buku Pedoman Salat. Halaman 33 hingga 41. Ustaz yakin para jamaah sudah baca pun tadi malam atau pagi ini. Hanya 8 halaman saja. Boleh dibaca paling lama setengah jam. Tapi faedahnya sangat besar. Bila kita mendapat penerangan sesuatu yang kita sudah tahu secara garis besarnya, mudah untuk kita faham. Okey, kita terus kepada tajuk pedoman salat. Salat adalah ibadat yang paling utama di dalam Islam. Yes. Kita dah bahas sebelum ini. Sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gunakan istilah as-salatu imaduddin. Faman aqamaha faqad aqamad-din wa man tarakaha faqad hadamad-din. Salat adalah tiang agama.
Siapa yang mendirikan salat berarti dia telah mendirikan agama pada dirinya. Siapa meninggalkan salat berarti dia telah merobohkan agamanya. Apa makna imad? Imad makna tiang. Seperti bangunan, kalau tidak ada tiang, tidak akan kokoh, cepat roboh. Macam itulah. Itu sebabnya kata Nabi, Al-farqu bainal muslim wal kafir tarkus salah. Pembeza antara muslim dengan non-muslim adalah meninggalkan salat. Malah Nabi gunakan istilah kufur. Man taraka salata muta'ammidan faqad kafara jihara. Siapa meninggalkan salat dengan sengaja, maka kafirlah dia dengan nyata-nyata kafir. Itu sebabnya berbeda dengan ibadat-ibadat lain. Zakat, puasa, haji, umrah, semuanya diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad melalui wahyu, melalui perantaraan malaikat Jibril. Tapi ibadah salat, Nabi Muhammad kena jemput sendiri. Bayangkan, jemput sendiri melalui Isra' dan Mi'raj. Cukuplah dalil-dalil itu menunjukkan betapa pentingnya ibadah salat. Dalam hadis yang lain juga menguatkan lagi betapa pentingnya ibadah salat. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Awwalu ma yuhasabu bil 'abdi yaumal qiyamah as-salah. Idza saluhat saluha sa'iru 'amalihi wa idza fasadat fasada sa'iru 'amalihi. Pertama-tama yang Allah akan tanya, akan Allah hisab di akhirat nanti pada hari kiamat ke atas setiap hambanya adalah salat. Bila salatnya sempurna, amal-amal lain ikut sempurna. Bila salatnya rosak, bila salatnya tak sempurna, amal-amal lain turut tidak sempurna. Nah, dari sudut lain pula, apa kata Nabi? Muru auladakum bisalah li sab'in wadribuhum li 'ashrin. Suruh anakmu salat sejak umur 7 tahun dan pukul anak dengan pukul mendidik apabila umur 10 tahun masih lagi enggan salat. Oh, terlalu banyak dalil-dalil daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ditambah pula tafsiran kita semalam. Apa dia tafsiran kita semalam? Di antara ciri-ciri orang yang bertakwa, nomor 2 disebut oleh Allah dalam Al-Quran, wa yuqimuna shalah. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tiada sedikit pun keraguan di dalamnya, pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Siapa orang yang bertakwa? Pertama disebut alladzina yu'minuna bil ghaib. Ini melambangkan akidahnya mesti baik. Iman kepada yang gaib, terutama iman kepada Allah yang maha gaib. Iman kepada syurga, neraka, hisab, azab kubur, azab neraka, syurga, itu semua gaib. Yang kedua langsung disebut oleh Allah, wa yuqimuna shalah. Mereka mendirikan salat. Jadi kita tak nafikan ibadat itu penting, iaitu salat. Namun ada lagi yang lebih penting, iaitu akidah. Yang diisyaratkan oleh alladzina yu'minuna bil ghaib, baru nomor 2 mendirikan salat.
Ustaz ulang sekali lagi. Salat adalah ibadat yang paling utama di dalam Islam. Dan setiap ibadat mestilah mengikuti cara atau kaifiat. Kaifiat maknanya cara yang telah ditetapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan dia tidak boleh direka-reka sesuka hati dengan menambah atau menguranginya. Tak boleh. Mesti ittiba'ur Rasul. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberitahu secara khusus dalam hadis riwayat Imam Bukhari, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Salatlah kamu sebagaimana kamu tengok cara aku salat. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Hadis di atas menjadi hujjah atau dalil yang sangat kuat tentang adanya arahan atau perintah agar kita mengerjakan salat sebagaimana cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menurut sejarah bahwa setelah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam kembali dari Isra dan Mi'raj yang antara lain mendapat oleh-oleh dari langit, salat 50 waktu pada asalnya. Kemudian Nabi memohon pengurangan dari 50 menjadi hanya 5. Dikatakan atas nasihat Nabi Musa. Lalu beliau berulang alik sebanyak 9 kali. Pengurangannya 5 dari 50 menjadi 45, naik lagi menjadi 40, naik lagi menjadi 35, naik lagi menjadi 30, akhirnya jadi 5. Begitu yang kita lihat kisah yang dikisahkan oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi istimewanya umat Muhammad walaupun 5 waktu, tapi ganjarannya sama dengan kita melakukan 50 waktu salat. Ustaz, ceritakan saja secara bebas. Ketika balik dari Isra Mi'raj, Nabi tak tahu lagi bagaimana cara salat yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Allah utus malaikat Jibril untuk demo, untuk memperagakan bagaimana cara salat yang Allah kehendaki kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad lihat cara malaikat salat sebagaimana yang Allah kehendaki. Setelah Nabi berpuas hati dengan tunjuk ajar malaikat cara salat yang sebenarnya, malaikat pun ghaib, menghilang sebab malaikat memang makhluk ghaib. Nah, sekarang giliran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panggil para sahabat. Lalu setelah para sahabat berkumpul, Nabi demo, Nabi memperagakan cara salat sebagaimana yang telah diajar oleh malaikat Jibril kepada baginda. Nah, selesai daripada memperagakan salat dari takbir hingga salam, maka muncullah hadis ini. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kamu sebagaimana kamu tadi tengok cara aku salat. Ini yang di dalam ilmu hadis disebut dengan asbabul wurud. Asbabul wurud. Asbabul wurud sama dengan asbabun nuzul. Sebab-sebab turunnya ayat Al-Quran. Ada sebab-sebab tertentu. Itu namanya asbabun nuzul. Tapi sebab-sebab Nabi sebut sesuatu hadis disebabkan peristiwa tertentu, maka dia dipanggil dengan asbabul wurud. Okey, kita teruskan. Hadis ini memberi gambaran kepada kita bahawa
Salat yang dituntut oleh Islam mestilah salat yang bersesuaian dengan petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sila lihat muka surat 34. Dengan kata lain, ukuran kesempurnaan suatu salat ialah sangat bergantung kepada kesesuaian atau tidaknya salat tersebut dengan kaifiat atau cara salat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kena faham. Dengan kata lain, kesempurnaan salat seseorang bukan dengan menambah sana, menambah sini, mengurangi sana, mengurangi sini. Kononnya itulah salat yang sempurna. No. No way. Sempurna tidaknya ibadah seseorang sangat tergantung sampai di mana ibadat salat yang dia lakukan sesuai sebagaimana yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kesempurnaannya bukanlah terletak kepada penambahan atau pengurangan yang sama sekali tidak ada sumbernya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malahan sebaliknya, kita seharusnya takut membuat penambahan karena baginda pernah memberi amaran keras. Man ahdatha fi amrina hadza ma laisa minhu fahuwa raddun. Apa artinya? Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Barang siapa yang mengada-adakan dalam urusan agama kami ini, yakni dalam bab ibadat khasnya, sesuatu yang tidak datang dari kami, kata Nabi, maka amal itu ditolak. Tak takutkah kita? Yang Nabi tak ajar kita tambah-tambah. Tapi Pak Ustaz, saya ikut imam itu. Betul imam awak yang awak boleh respect. Awak berzamazhab Syafi'i. Imam Syafi'i kata, bila pendapat aku bercanggah dengan hadis yang sahih, tidak ada contoh dari Rasul, campak pendapatku, ambil hadis yang sahih. Kata Imam Malik ketika berdiri berdekatan dengan kuburan baginda. Apa kata Imam Malik? Pendapat manusia boleh kita ambil dan juga boleh kita tolak, kecuali kata-kata insan yang ada dalam kuburan ini, sambil menunjuk kuburan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa maknanya? Kata-kata manusia bernama Muhammad Rasulullah itu saja yang kita tidak boleh tolak. Wajib terima. Kalau ingin menjadi muslimat yang sempurna, khasnya dalam bab ibadat. Ustaz selalu dalam subjek akidah menyebut, Ustaz ada sebut dalam buku ini, Akidah jilid 1. Rukun iman ada 6. Bila rukun iman yang 6 ini, iman pada Allah, iman pada Rasul, malaikat, kitab, hari kiamat dan takdir, mau diperkecil dia jadi 3. Al-Wahdaniyah, iman kepada Allah yang Maha Esa. Yang kedua, Ar-Risalah, beriman akan kerasulan para rasul, khasnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang ketiga, Al-Ba'tsu, hari kebangkitan. 3 rukun iman ini dipanggil dengan tonggak akidah. Apa maksudnya Pak Ustaz? Dari 6, kalau diperkecil menjadi 3. Pertama, iman pada Allah. Yang kedua, iman pada Rasul. Yang ketiga, iman pada hari akhirat. Mengapa Pak Ustaz 3 rukun iman ini sangat penting?
Ini jawabannya. Dengar baik-baik. Matlamat kita dicipta oleh Allah adalah untuk beribadat kepadanya. Demikian disebut oleh Allah pada ayat 56 Az-Zariyat. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat kepadaku. Siapa kepadaku? Kepada Allah. Ayat inilah yang dijadikan hujah dan dalil oleh para ulama bahwa matlamat kita hidup di muka bumi ini adalah untuk beribadat pada Allah. Bagaimana cara kita beribadat pada Allah? Jawabannya, tak tahu. Saya tidak tahu. Mengapa tidak tahu? Karena Allah tidak beritahu directly. Allah saja Maha Ghaib. Betul, kita tak tahu. Tapi Allah yang Maha Adil, lagi bijaksana, utus di setiap generasi, setiap umat, utusannya yang bergelar Rasulullah. Umat Nuh diutus Rasulnya yang bernama Nuh. Umat Ibrahim namanya Ibrahim. Musa namanya Musa. Untuk umat akhir zaman namanya Muhammad Rasulullah. Rasulullah disuruh untuk mengajar bagaimana cara beribadat kepada Allah yang Maha Ghaib. Nah, bila ditanya, untuk apa kita beribadat kepada Allah? Mengikuti cara Rasulullah. Jawabnya, sebagai persiapan menghadapi hari berbangkit. Ini yang ketiga, iman pada hari akhirat. Iman pada hari berbangkit. Apalagi kita semua tahu, yang paling menentukan nasib kita di akhirat nanti, dalam mahkamah ilahi, sama ada layak masuk syurga atau neraka, adalah hakim mahkamah ilahi, yaitu Allah. Lihat ayat terakhir dari surat At-Tin. Alaisallahu bi ahkamil hakimin. Bukankah Allah itu hakim yang paling bijak? Lalu siapa yang hakim akan panggil untuk jadi saksi terhadap kebenaran ibadat hambanya? Rasulullah. Lihat ayat 143 dari surat Al-Baqarah. Kalau Ustaz cakap ayat, tolong catat di sampingnya. Al-Baqarah 143. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida. Agar rasul itu menjadi saksi. Kesimpulannya, ibadat tidak akan sempurna. Ibadat sia-sia di akhirat, tidak ada value, kecuali ibadat itu kita lakukan karena semata-mata untuk hakim. Hakim di sini Allah. Semata-mata kita lakukan ibadat itu ikut cara saksi, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dapat difahami. Ini prinsip. Berapa banyak orang yang kabur? Itu sebabnya Ustaz merasa perlu kitab akidah ini. Orangnya apabila banyak ibadat, tapi akidahnya rosak, hancur. Okey, itu sekedar selingan. Ingin mendapat penjelasan lanjut, baca buku Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 1, bahagian permulaan. Yaitu ketika membahas tentang rukun iman, rukun pertama.
Berdasarkan hadis di atas kita menjadi heran. Berdasarkan hadis di atas, yaitu barang siapa yang mengada-adakan dalam urusan agama bukan dari kami, maka amal itu ditolak. Itu maksudnya. Berdasarkan hadis di atas, man ahdatsa fi amrina hadza laisa minhu fahuwa rad. Apa yang diherankan Pak Ustaz? Berdasarkan hadis di atas kita menjadi heran dengan sikap setengah umat Islam yang begitu gairah menokok nambah dalam urusan beribadat. Mereka mendakwa kononnya dengan penambahan tersebut menjadikan ibadat mereka lebih sempurna. Padahal menjadikan ibadat mereka lebih sempurna. Padahal bagi orang yang benar-benar menyadari hakikat hadis di atas, justru bimbang kalau amal ibadat mereka tidak diterima oleh Allah. Mengapa tidak ada kebimbangan itu? Jawabnya jahil. Jawabnya cetek ilmu agama. Jawabannya tak faham kaedah ibadat. Bahagian akhir nanti kita akan bahas ibadat tak sama dengan muamalat. Okey, nanti. Penjelasan berikutnya. Satu perkara lagi yang perlu diingat bahawa amalan orang ramai atau majoriti, istilah ilmu fiqh jumhur, bukanlah ukuran suatu kebenaran dalam pandangan Islam. Pandangan orang ramai bukan ukuran kebenaran yang hakiki. Malahan Allah pernah mengingatkan umat Islam dalam firman-Nya dalam surat Al-An'am ayat 116, wa in tuti' aktsara man fil ard yudilluka an sabilillah. Jika kamu menuruti kebanyakan manusia di atas muka bumi, niscaya kebanyakan manusia itu akan menyesatkan kamu ke jalan Allah. Majority boleh menyesatkan kita dari jalan Allah. Bila yang jadi ukuran itu majority. Ustaz ulang berkali-kali. Konsep demokrasi barat, Islam tak terima sepenuhnya. Demokrasi barat, asal ramai saya penyokong, itu mesti diikuti. Islam kata tidak. Coba dengar kata Abdullah bin Mas'ud. Abdullah Yasin menyampaikan saja. Al-jama'atu ma wafaqal haq wa in kunta wahdak. Ahlus sunnah wal jamaah ialah apa saja yang menepati kebenaran walaupun awak seorang diri. Seorang diri. Walaupun minoriti. Tapi itu yang lebih bersesuaian dengan kehendak Allah dan Rasul. Itu yang mesti disokong. Itu sebabnya apabila kita telah mendapat dalil Quran, sunnah Nabi, ternyata dalam keluarga, majoriti keluarga tak setuju. Biar. Walau kita dipulaukan. Dalam masyarakat, semua orang cakap begitu. Kita lain. Sebab pandangan majoriti itu bercanggah dengan Al-Quran dan Sunnah. Ikut yang sedikit itu. Sikap itu sebenarnya yang membuat kita jadi istiqamah di atas kebenaran. Bukan ikut majoriti. Jadi kebenaran yang sebenarnya ialah segala yang datang daripada Allah, Al-Quran, dan segala yang datang daripada Rasul, iaitu hadis. Itu dia kebenaran. Serta pandangan para ulama yang muktabar. Ini. Mesti ulamanya ulama yang muktabar. Selaras dengan kehendak
Dua sumber di atas. Walaupun ulama muktabar, andai kata tidak bersesuaian dengan kehendak Quran dan Sunnah, pun mesti kita ketepikan. Ingat komen Imam Malik tadi. Semua pandangan manusia boleh kita terima, boleh kita tolak. Kecuali manusia yang ada dalam kuburan ini sambil menunjuk kubur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba dengar apa kata Imam Asy-Syafi'i, bila pendapat aku bercanggah dengan hadis Al-Quran, ayat Quran dan hadis Nabi, campak ke tembok pendapatku. Apa maknanya ini? Maknanya pandangan manusia masih boleh dipertikaikan. Sebabnya bila berbalik pada ayat 59 dari surat An-Nisa. 59 dari surat An-Nisa. Orang-orang yang beriman, taatlah Allah, taatlah Rasul, dan ulil amri dari kalangan kamu. Di hadapan Allah ada ati'u, taatilah. Maknanya taat pada Allah mutlak. Taat pada ayat Quran mutlak. Absolutely. Taat pada Rasul. Diawali dengan ati'u Rasul. Taat pada Rasul mutlak. Tapi ketiadaan ati'u di depan ulil amri. Ulil amri wajib kita patuhi juga. Siapa ulil amri? Kata ulama tafsir, ulil amri ada dua, umara dan ulama. Pemimpin kenegaraan dan pemimpin keagamaan. Dia PM, dia TPM, dia menteri kesihatan, dia menteri luar, menteri dalam negeri, itu umara, mufti, tuan qadi, hakim mahkamah syariah, pendakwah, ustaz, ulama, itu namanya ulama. Oleh sebab itu bila ada dari ulil amri, menteri kesihatan, KKM mengatakan batasi orang yang pergi ke masjid. Jarak hendaklah dijaga. Pakai mask, bawa sejadah. Bilangan tidak boleh lebih dari sekian. Allahu Akbar, itu ulil amri setelah dikaji dari beberapa sudut. Kita tak boleh mengatakan, mengapa pasar raya boleh dibuka, ini buka, masjid saja dibatasi. Tak boleh. Ini ulil amri. Dan sesuai dengan arahan Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak baca ayat sangat banyak. Tak baca hadis sangat banyak. Apalagi ada hadis Nabi, la darara wala dirar. Jangan kamu menempah bahaya atau membahayakan orang lain. Nah, kita pula pertikaikan. Kemudian dibacalah hadis Nabi. Apabila Allah berkehendak untuk menimpakan musibah pada satu kaum, lalu Allah Subhanahu Wa Taala akan selamatkan ahli masjid. Kononnya bila kita ingin terhindar daripada musibah, rajin-rajinlah ke masjid. Memang itu ada hadis. Maksud penceramah tersebut, jangan peduli apa kata ulil amri. Hadis tersebut dari Anas bin Malik. Diriwayatkan oleh As-Suyuti. Tunggu dulu. Kalau tidak jadikan itu sebagai hujjah. Hadis itu kata para ulama hadis, dhaif. Hadis lemah. Di Malaysia sepakat. Umara dan ulama, termasuk Jakim, termasuk Mufti, termasuk setuju dengan menyekat orang ke masjid dalam masa pandemik. Ikuti. Ustaz hanya ingin bawa ayat 59 surat An-Nisa tadi, karena Allah sebut setelah itu,
Fa in tanaza'tum fi syai' farudduhu ila Allahi war Rasul. Bila kamu bertelingkah pendapat tentang satu-satu perkara, rujuklah perkara tersebut pada Allah dan Rasul. Apa makna pada Allah? Pada Quran. Apa makna kepada Rasul? Pada hadisnya. Bukan pada ulil amri lagi. Khasnya dalam bab salat. Jangan terlalu terikat dengan pandangan orang-orang. Walaupun dia bergelar kiai, walaupun dia bergelar wali, walaupun dia bergelar habaib, habib-habib. No. Semua mereka tidak maksum. Ingat tonggak akidah tadi. Al-Wahdaniyah, ketuhanan yang Maha Esa. Ar-Risalah, kerasulan. Al-Ba'su, kebangkitan. Yang kesimpulannya, matlamat kita hidup di dunia untuk beribadat pada Allah. Ibadat yang sempurna hanya ikut cara Rasulullah. Kita beribadat pada Allah ikut cara Rasulullah sebagai persiapan, preparation untuk menghadapi hari berbangkit. Sebab yang paling berperanan menentukan kita syurga neraka nanti adalah hakim dan saksi. Ustaz tak tahu lagi cara macam mana nak memberi kepahaman supaya kita berpegang dengan prinsip ini. Ustaz yakin bila kita tahu prinsip ini, orang cakap apa pun, jangan peduli. Betul tak kita tak lama lagi akan menghadap Allah? Kita akan berhadapan dengan mahkamah ilahi. Yang akan menolong kita Allah dan Rasul melalui syafaatnya dengan izin Allah. Bukan imam-imam, bukan kiai-kiai, bukan. Oleh sebab itu, ikhlas lillahi ta'ala, sebab dia hakim, patuhi Allah dengan cara yang telah digariskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam hal ini orang-orang yang mempunyai authority. Dalam hal ini orang-orang yang mempunyai authority, yang mempunyai power, yang mempunyai kuasa untuk menentukan bagaimana cara beribadat pada Allah hanyalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu kita mestilah menolak segala bentuk ibadat yang tidak ada sumbernya sama sekali daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, bila dah sampai ke peringkat itu, baru sesuai bila kita bahas pula bab kaedah. Sebagaimana kita belajar Al-Asma'ul Husna. Ada 7 kaedah mempelajari Al-Asma'ul Husna. Kita baru belajar 3, 4 lagi esok lusa insya-Allah. Itu kaedah mempelajari nama-nama Allah. Ada 7. Kita akan belajar pula setelah itu kaedah-kaedah mempelajari sifat-sifat Allah. Pula ada 6. Mengetahui kaedah formula sangat mustahak dan sangat menolong. Ustaz buat contoh. Susah tak kita berhadapan dengan orang yang was-was? Sikit-sikit ini najis, sikit-sikit ini najis, sikit-sikit ini najis. Was-was terus. Kita cakap macam mana pun dia tidak mahu percaya. Tapi insya-Allah bila pendekatan, approach kita melalui kaedah, biasanya orang akan sadar dan faham. Mudah ikut. Kaedah menyebut keyakinan tidak boleh dibatalkan oleh keraguan. Itu kaedah. Keyakinan tidak boleh dibatalkan oleh keraguan.
Kita dah yakin ambil uduk di rumah, lalu pergi ke masjid untuk salat berjamaah. Ketika akan salat ragu-ragu. Ya Allah, tadi aku dah kentut buang angin atau belum ya? Sedangkan kita dah yakin bahwa kita telah uduk. Keraguan kita menjelang takbiratul ihram, abaikan saja. Sebab keraguan tidak dapat membatalkan keyakinan. Sebaliknya, bila kita yakin di rumah, belum lagi beruduk, sampai di masjid, ketika akan takbiratul ihram, salat berjamaah, kita ragu-ragu. Saya uduk belum tadi ya? Saya uduk belum tadi ya? Sedangkan kita tahu yang di rumah kita belum uduk. Nah, uduk balik. Sebab keyakinan kita itu belum uduk. Ragu, kita dah beruduk ke belum? Beruduk belum? Kaedah lain lagi menyebut, keyakinan hanya boleh dibatalkan oleh keyakinan. Keyakinan hanya boleh dibatalkan oleh keyakinan. Kita yakin bahawa kita telah beruduk di rumah. Tapi kita juga yakin bahawa kita telah buang angin kentut. Yes. Uduk kita batal karena kentut kita yakin. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis menyebut, barang siapa di dalam salatnya ragu-ragu, buang angin, kentut atau tidak. Ragu-ragu. Padahal di dalam salat. Jangan batalkan salatmu sehingga engkau dengar bunyinya atau tercium baunya. Bau kentut. Bunyi kentut. Sampai begitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajar umatnya dalam bab yakin. Apalagi semua kita tahu was-was itu adalah dari syaitan. Min syarril waswasil khannas. Sekedar nak buat contoh. Mempelajari kaedah-kaedah agama sangat penting. Dia menyenangkan kita. Tapi bila kita dah sampai kaedah demi kaedah namun tak mau juga ikut, itu maknanya Allah telah tutupkan hatinya. Tidak dapat taufik Allah. Itu namanya degil. Bermacam ayat Quran, hadis Nabi, ditambah kaedah, tetap tak percaya. Itu namanya degil. Dan orang degil layak mendapat murka Allah Azza wa Jalla. Nah, sekarang apa dia kaedah ibadat, Pak Ustaz? Dalam hal ini, Ustaz akan bezakan ibadat dengan muamalat. Pertama sekali, Ustaz awali, ibadat terbagi dua. Ada ibadat am, ada ibadat khas. Ibadat am maknanya segala kegiatan atau aktiviti yang kita lakukan semata-mata mengharap redha Allah, sama ada dalam bentuk ucapan atau perbuatan yang zahir atau yang batin. Semuanya itu ibadat. Tapi itu namanya ibadat am. Termasuk tak kita mendengar atau berceramah ini, mendengar ceramah agama, menambah ilmu, termasuk ibadat tak? Yes? Tapi ini namanya ibadat am. Kita berjual beli, kita mencari rezeki dengan tujuan untuk menyara anak isteri.
Kita keluar rumah, kita tahu bila dedahkan aurat kita berdosa, lalu kita ikut ketetapan Allah, tutup aurat. Laki-laki begini, wanita begini, semuanya itu ibadat. Tapi itu ibadat am. Ibadat khas pula, yaitu ibadat-ibadat tertentu yang kita mesti ikuti exactly sebagaimana yang telah ditetapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang Ustaz maksudkan kaedah ibadat di sini ibadat khas. Sedangkan muamalat pula itu ibadat am. Kaedahnya berbeza macam siang dan malam. Islam telah menetapkan bahawa kaedah-kaedah tidak sama. Islam telah menetapkan bahawa kaedah ibadat tidak sama dengan kaedah muamalat. Kaedah ibadat sangat terikat dan kaedah muamalat sangat terbuka. Agak terbuka. Kaedah ibadat sangat ketat dan terikat. Kaedah muamalat agak terbuka. Agak fleksibel. Boleh bertolak ansur. Dengan kata lain, ibadat telah ditetapkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, caranya, bilangannya, timingnya yang kita tidak boleh langgar sama sekali. Langgar, ibadat tak diterima. Langgar ketetapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ibadat ditolak. Tapi muamalat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beri panduan secara am saja, global, ijmali, tidak secara detail. Okey, melalui kaedah tersebut kita akan faham melalui contoh-contoh. Kaedah ibadat dalam bahasa Arabnya al-aslu fil ibadah haramun illa ma amaraha Allah wa rasuluh. Terjemahannya, asal usul hukum ibadat adalah haram atau dilarang kecuali apa yang disuruh oleh Allah, kecuali apa yang disuruh oleh Rasul. Asal usul ibadat semuanya tak boleh, semuanya haram, semuanya dilarang, kecuali jika ada suruhan dari Allah dan Rasul. Apa maknanya? Jangan reka-reka ibadat kecuali ada perintah dari Allah, perintah dari Rasul. Sebab asal usul semua ibadat tak boleh. Yang boleh bila ada dalil dari Allah, dalil dari Rasul. Contoh, aqimus salah, berapa banyak dalam Quran, dirikan salat. Rasul pula ajar kita bagaimana cara salat. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Wa atuz zakah, keluarkan zakat. Nabi explain, zakat itu berapa peratus nisabnya, untuk siapa atau siapa yang layak menerimanya. Wa atimmul hajja wal umrata lillah, laksanakan haji dan umrah semata-mata karena Allah. Kata Allah dalam Al-Quran. Nabi explain, ada miqat, ada tawaf, ada sa'i, ada tahallul, ada wukuf. Semua itu mesti ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu dia kaedah ibadat. Dengan kata lain, bila kita ingin beribadat pada Allah, mesti ada dalil. Bila tak ada dalil, automatically
bid'ah namanya. Dan semua bid'ah dalam urusan agama boleh mengakibatkan ibadat kita ditolak. Tak takutkah? Kaedah yang kedua, kaedah muamalat. Ini yang agak terbuka. Al-aslu fil muamalah ibahun atau mubahun illa ma harramaha Allah wa rasuluh. Asal usul hukum muamalat adalah boleh semuanya. Kecuali jika datang larangan dari Allah dan larangan dari Rasul. Contoh, berpakaian. Ini adalah muamalat. Walaupun pada makna amnya juga ibadat karena nutup aurat, tapi dia dalam kategori ibadat am atau muamalat. Hukum asalnya semua boleh. Awak ingin memakai pakaian yang dibuat dari wool, bulu, dari serat nenas, seperti pakaian orang Filipina, dari cotton, benang, dari trelen, dari goni, dari kulit kayu, semua boleh. Tapi datang dalam hadis sahih, pure silk, haram. Sutra yang asli, itu haram. Itu saja yang tak boleh. Memakai perhiasan dari besi, platina, perak, boleh. Datang dari Nabi. Laki-laki, emas tak boleh. Itu sebabnya Nabi bersabda dalam satu hadis, memegang dua benda. Di tangan kanannya harir, pure silk. Tangan kanannya zahab, emas. Apa kata Nabi? Hadani halalun linisa'i ummati. Dua benda ini halal untuk wanita dari kalangan umatku. Wa hadani haramun lirijali ummati. Dan dua benda ini, pure silk dan emas, haram bagi laki-laki dari kalangan umatku. Jadi yang kita tak boleh buat itu hanya yang dilarang saja. Tapi dalam bab ibadat, no. Semua ibadat tak boleh. Kecuali bila datang arahan dari Allah dan Rasul. Ini memberi makna, jangan berani nak buat-buat ibadat baru. Kononnya ada puasa sunat sempena Isra' Mi'raj. Ada puasa sunat sempena 12 Rabiul Awal Maulidir Rasul. Tidak pernah datang dari Nabi SAW sebut perkara itu. Tapi Nabi pernah sebut, siapa yang puasa pada hari Arafah, ganjarannya begini-begini. Siapa yang berpuasa pada hari Ashura, puasanya begini-begini. Siapa yang berpuasa pada hari-hari putih, 13, 14, 15, ganjarannya begini. Siapa yang berpuasa pada hari Senin dan Kamis, yes, yang itu silakan. Begitu juga tentang salat. Ada qabliyah, ada ba'diyah, ada tahajud, ada witir, ada ad-duha. Lakukanlah ibadah, puasa, dan lain-lain jika ada dalil. Ini yang Ustaz selalu sebut. Islam agama dalil, bukan agama ikut-ikutan. Bukan agama taklid buta. Orang ramai buat, lalu kita buat. Faedah Ustaz buat program bedah 7 kitab dalam seminggu. Ini dia. Nak tanamkan ilmu yang pasti. Mudah-mudahan usaha Ustaz ingin menolong orang awam memahami agama dengan cara yang betul. Lalu tulis buku dan Ustaz dibantu oleh keluarga, isteri dan anak-anak mengedit, berurusan dengan
percetakan, insya-Allah mendapat ganjaran yang setimpal dari sisi Allah di akhirat nanti. Ustaz dan keluarga tak begitu peduli apa orang cakap. Tengok dalilnya. Tengok dalilnya. Okey. Mudah-mudahan kita sama-sama layak mendapat syurga Allah di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Jadi atas dasar inilah maka umat Islam mestilah banyak mengkaji dan berusaha untuk mengetahui sebanyak mungkin cara baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam beribadat. Bukan dengan hanya mengikut atau bertaklid buta kepada orang ramai. Yes, itu dia kesimpulannya. Dengan mengetahui kaedah ini. Masih berlaku lagi dalam masyarakat. Bila seseorang ustaz atau ustazah bercakap, begini, jemaah lalu tanya, Ustaz, ustazah, ada dalil ke apa yang ustazah dan ustaz cakap? Jangan tanya. Ikut sajalah. Yang banyak tanya ini, Wahabi. Masih berlaku lagi dalam masyarakat. Karena apa? Para ustaz, dia mau orang follow saja. Istilah di Indonesia, kita jangan hanya mencawan, tapi kita juga perlu mencerek. Cawan gelas, cerek bekas untuk menuang ke dalam cawan. Kita tidak sepatutnya senantiasa mencawan. Mencawan maknanya menampung saja apa orang cakap. Kita juga sesekali perlu mencerek, menuang, memberitahu kepada orang ramai. Bertanya kalau perlu. Dan Allah Subhanahu wa taala larang dalam surat Ad-Duha, wa ammas sa'ila fala tanhar, terhadap orang yang bertanya, orang yang meminta, sama ada meminta roti, meminta beras, meminta sesuatu atau meminta pencerahan ilmu. Jangan kamu hardik. Jangan kamu bentak. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, as-su'alu nisful ilmi. Bertanya itu adalah setengah daripada ilmu. Ayat Quran menyebut, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Bertanyalah kepada orang yang tahu jika kamu masih belum tahu. Oh. Bertanya sebahagian daripada ilmu. Itu sebabnya Ustaz, welcome. Terima apa saja pertanyaan. Hanya saja bila Ustaz tidak dapat jawab, faham-fahamlah bahawa ilmu kita sangat terbatas. Imam Malik, Imam Mazhab, yang susun kitab Al-Muwatta, beliau pernah diajukan 40 soalan. 40. Beliau hanya dapat jawab 6 daripadanya. 6 dari 40. 34 soalan beliau tidak dapat jawab. Namun, tidak sedikit pun mengurangi kelebihan beliau. Ini tidak bermakna semua soalan itu boleh dijawab. Bila kita ragu-ragu, kita minta masa, tangguh. Jangan suka-suka hati. Sebabnya Ustaz nasihatkan kepada jemaah, bila dapat satu-satu perkara dari ustaznya atau penceramah, tolong tanya pada ustaz berkenaan.
Jangan ragu-ragu, jangan segan. Dan ustaz tersebut tak boleh marah bila ditanya. Sebab bagi ustaz, udai. Ustaz tidak sama dengan penjual obat di tepi jalan. Asal cakap saja. No. Dia mesti bertanggungjawab apa yang dia sebut. Baik, kita teruskan. Minta maaf kalau ustaz dalam hal ini banyak kadang-kadang berceloteh atau menegur sikap-sikap yang tidak wajar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dengan mengetahui dalil-dalil, dengan mengetahui dalil-dalil ibadat daripada Rasulullah, selain akan membuat amal ibadat kita akan menjadi lebih sempurna dan pasti akan diterima Allah, kita juga tidak akan menjadi orang yang cepat mempersalahkan cara amalan orang lain jika amalan orang tersebut berbeza dengan amal biasa. Ini yang Ustaz selalu sebut. Kita perlu belajar juga selain dari mazhab yang kita anuti, kecenderungan, belajar juga apa pandangan mazhab lain. Bukan mesti ikut, belajar. Paling kurang, kata imam kita begini, dalilnya ini. Imam lain pula cakap begitu. Dia juga ada dalil. Umpamanya guru kita mengajar, menyapu kepala, begini-begini saja. Imam lain pula menyapu kepala dengan dua tangan. Ke belakang, ke depan, langsung ke. Kalau tidak mau ikut, tak mengapa. Tapi paling kurang, kita tidak akan menyalahkan orang yang berbuat demikian. Karena apa? Itu yang dibuat oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagai contoh, disitulah kelebihannya bila kita ini meluaskan bacaan kita. Bukan terhadap. Sebabnya Ustaz anjurkan. Selain dengar ceramah Ustaz Uday, dengar juga yang lain-lain. Sebab prinsipnya berdasarkan ayat 17-18 Az-Zumar, sampaikan berita gembira kepada hamba-hambaku yang suka mendengar, lalu mereka ikut mana yang lebih baik. Merekalah yang layak mendapat hidayah Allah. Merekalah orang yang berakal. Maknanya kita disuruh mendengar banyak. Tapi bukan semua yang kita dengar itu kita ikut. Apa kata Allah? Ambillah, ikutlah mana yang lebih baik. Yes. Andai kata pandangan ustaz lain lebih baik dari Uday, ambil. Itu sebabnya ustaz tidak mau mana-mana jemaah ta'assub dengan guru-guru tertentu. Tidak. Ta'assub, ustaz telah diajar di Islamic University Madinah, ta'assublah kepada dalil yang kuat yang datang daripada Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan karena suatu ibadat mestilah berdasarkan suruhan daripada Allah dan Rasulnya, maka janganlah hendaknya, ini poin penting. Karena suatu ibadat sempurna bila ada arahan daripada Allah dan Rasul, maka janganlah hendaknya orang yang melakukan suatu bid'ah meminta dalil mengapa perkara itu dihukumkan bid'ah. Banyak pertanyaan semacam ini. Uday selalu ditanya, Ustaz, mengapa katakan itu bid'ah? Ustaz jawab, bukan pada Ustaz ditanya mengapa bid'ah, tapi awaklah sebenarnya mesti datangkan dalil. Amal itu disuruh oleh Allah dan Rasul. Sebab prinsipnya dalam bab ibadat, tidak ada suruhan dari Allah dan Rasul itu bid'ah. Mengapa kepada Ustaz pula ditanya, dibebankan, mesti menjawab, mengapa itu bid'ah Pak Ustaz? Kenduri kendara hari ketiga, ke-7, 40, haul.
yang majoriti umat Nusantara buat. Ada dalil ke? Suruhan dari Allah dan Rasul? Tak ada. Jika tak ada, jangan buat. Yang Rasul buat justru tetangga beri makanan kepada keluarga yang ditimpa musibah. Karena mereka sedang sedih, mereka sedang sibuk. Kita pula makan ramai-ramai di rumah tersebut. Contoh. Mengapa Pak Ustaz? Bila kita berniat, mesti dalam hati. Tak payah kita tidak sebut-sebut. Jangan kepada Ustaz ditanya. Awaklah yang mesti datangkan dalil bahawa itu dibuat oleh Nabi. Setahu Ustaz, yang Nabi ucap itu hanya untuk haji dan umrah. Bukan untuk salat, bukan untuk puasa, bukan untuk mandi hadas besar, bukan untuk uduk diucap. Tetapi itu kan pandangan, yes. Pandangan imam-imam tertentu. Silakan. Tapi awak tak takut ke? Bila awak buat yang Nabi tidak suruh. Macam itu, memahaminya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tetapi dialah yang mengamalkan suatu bid'ah yang mesti mendatangkan dalil dan hujjah mengapa ia melakukan suatu ibadat. Lihat kaedah ibadat di atas. Nah, sekarang kita masuk definisi salat. Ini ringkas saja sebab ibadah salat secara detail kita akan bahas mula minggu hadapan insya-Allah. Tapi setakat untuk mengetahui definisi salat, takrif salat dan salat secara ringkas, mungkin kita boleh habiskan dalam 10 minit saja. Salat ialah beberapa ucapan dan perbuatan yang dimulai dengan takbiratul ihram dan diakhiri dengan salam. Yang dengannya kita beribadat kepada Allah menurut syarat-syarat yang telah ditetapkan. Ringkasnya, salat ialah satu ibadat yang terdiri dari ucapan dan perbuatan. Ucapan itu seperti Allahu Akbar, doa iftitah, surat Al-Fatihah, ayat, bacaan dalam rukuk, dalam sujud. Itu ucapan. Perbuatan pula qiyam, rukuk, i'tidal, duduk. Dan dalam lebih terinci nanti kita akan sebut juga ada qalbiyah, iaitu niat, khusyuk. Ibadah salat ialah ibadat yang terdiri daripada ucapan dan perbuatan yang diawali dengan takbiratul ihram, diakhiri dengan salam. Dengan syarat-syarat tertentu. Itu dia salat. Nah, sekarang panduan secara umum, ringkasan cara salat. Coba perhatikan. Kita baca saja, sebab detailan nanti kita akan bahas minggu hadapan. Sebelum kita memasuki cara salat Rasulullah yang lebih terperinci, di bawah ini akan dipaparkan terlebih dahulu cara salat secara singkat, secara ringkas. Hendaklah muslimin, muslimat berdiri tegak. Sebab salat fardu mesti berdiri, qiyam. Setelah masuk waktu salat dalam keadaan suci, menutup aurat dan menghadap kiblat. Yes, itu di antara syarat sahnya. Masuk waktu, menutup aurat, menghadap ke arah kiblat. Setelah dalam keadaan berdiri, kita hendaklah qamat atau iqamah.
Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Kalau kita salat sendiri, tak kira laki-laki, tak kira perempuan. Kalau masjid, ada azan dulu, kemudian jaraknya lebih kurang 10 minit, baru ada qamat, yes. Di antara azan dan qamat, ada salat sunat yang disebut dengan rawatib. Lalu iqamah hingga selesai, dan seterusnya mengangkat kedua-dua tangannya setentang dengan bahu atau telinganya sambil berniat salat yang akan dilakukannya dengan mengucapkan perkataan Allahu Akbar. Ringkasnya, setelah iqamah, pasang niat dalam hati. Kita menyengajakan untuk melakukan salat zuhur 4 rakaat karena Allah Ta'ala, kalau salat sendirian, sebagai makmum, kalau kita sebagai jamaah, imaman sebagai imam, ada semua itu di dalam hati, angkat saja tangan. Allahu Akbar. Tangan itu setentang dengan bahu atau telinga. Boleh dua. Boleh rendah sedikit, boleh jangan melebihi dari telinga. Lalu dilipat. Tangan kanan hendaklah memegang pergelangan tangan kiri, atau paling kurang kita letakkan di atas, atau jangan begini. Kemudian meletakkan kedua-dua tangannya di atas dada. Yang betul itu di atas dada. Dada ini dari pusat ke atas. Sebab Nabi bersabda, ala sadrihi, sadron itu dada. Ada yang mengatakan di atas dada, ada yang mengatakan bawah sedikit, ada bawah sedikit. Cuma ini hukumnya sunnah. Malah rakan-rakan kita dari mazhab Imam Maliki, dari Maghribi, Maroko, Aljazair, Tunisia, Allahu Akbar, tangan mereka lurus saja. Sah. Sebab itu hanya sunat saja. Cuma kalau ingin mendapat fadilat, letaklah tangan di atas dada. Kemudian meletakkan kedua-dua tangannya di atas dada. Tangannya yang kanan di atas tangannya yang kiri. Lalu membaca doa iftitah. Apakah wajah tu wajahiyah, atau Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira, atau Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib. Itu ada macam-macam doa iftitah. Seterusnya membaca surat Al-Fatihah hingga selesai, waladdallin. Kemudian menyebut amin, dan seterusnya membaca salah satu surah atau ayat-ayat Al-Quran yang dihafalnya. Nah, semua kita tahu. Jangan tanya dulu ya tentang detailannya, sebab itu nanti akan kita bahas mula minggu hadapan. Kemudian bila dah selesai membaca ayat, mengangkat kedua-dua tangannya setentang dengan bahu untuk rukuk sambil mengucapkan Allahu Akbar. Ketika rukuk, jari jemari tangannya hendaklah dijarangkan dan dikembangkan, dan tangannya hendaklah meluruskan, dan tangannya hendaklah diluruskan sambil memegang tempurung lutut, dan dalam keadaan kepala tidak terangkat dan tidak pula tertunduk, serta pandangannya hendaklah senantiasa ke arah tempat sujud. Dan dengan cara demikian diharap posisi tulang belakangnya akan lurus dan rata sambil membaca Subhana Rabbiyal Azim wa bihamdi sebanyak 3 kali atau lebih. Sekali lagi, kita baru nak sebut salat cara global, garis besar.
kemudian berdiri tegak, kemudian berdiri tegak kembali sambil mengangkat kedua-dua tangannya setentang dengan bahu dengan mengucap lafaz sami Allahu liman hamidah, dan setelah badannya lurus tegak atau i'tidal, barulah ia membaca Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi, kemudian membungkuk untuk sujud sambil melafazkan Allahu Akbar. Dia sujud di atas 7 anggota, yaitu wajah. Yang dimaksudkan wajah di sini adalah dahi dan hidung, kalau boleh mengena. 2 telapak tangan, 2 lutut, dan 2 ujung kaki. Sambil membaca dalam sujudnya, Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, sebanyak 3 kali atau lebih, dan sekiranya ia tambah dengan doa-doa kebaikan lainnya adalah lebih baik, sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat menggalakkan umatnya berbuat demikian. Apalagi kata Nabi, tempat yang paling hampir antaramu dengan Allah adalah di dalam sujud. Oleh sebab itu, perpanjangkan sujudmu dan perbanyakkan doa di dalamnya. Doa di dalam sujud tidak akan ditolak oleh Allah dalam hadis yang lain. Kemudian bangkit dari sujud untuk duduk. Antara 2 sujud sambil lafaz Allahu Akbar dan duduk iftirash. Duduk iftirash maknanya duduk di atas kaki kiri sambil menegakkan, duduk di atas kaki kiri sambil menegakkan telapak kaki yang kanan, lalu membaca Rabbighfirli warhamni hingga akhir. Kemudian sujud lagi sebagaimana cara yang lalu. Selanjutnya bangun berdiri tegak untuk melakukan rakaat yang kedua. Dia melakukannya sebagaimana dia lakukan pada rakaat yang pertama. Kemudian duduk iftirash untuk membaca tahiyat awal. Ini rakaat yang kedua. Sekiranya salat berkenaan hanya 2 rakaat seperti salat subuh, maka dia hendaklah membaca tasyahud dan bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dipanggil dengan tahiyat akhir, dan akhirnya mengucapkan salam dengan lafaz Assalamualaikum warahmatullah sambil memalingkan wajahnya ke kanan, dan kemudian melafazkan salam sekali lagi sambil memalingkan wajahnya ke kiri. Yang pertama rukun, yang kedua hukumnya sunat. Sekiranya salat yang dilakukan itu bukan salat 2 rakaat, maka setelah selesai membaca tasyahud, hendaklah ia bangun dan berdiri tegak untuk melakukan rakaat yang ketiga sambil melafazkan Allahu Akbar, naik ke rakaat yang ketiga dan mengangkat kedua tangannya setentang dengan bahunya. Sama seperti posisi takbiratul ihram. Hanya saja nanti kita akan tahu takbir itu dalam salat ada 2. Takbir yang pertama kali yaitu rukun, namanya takbiratul ihram. Kemudian takbir perpindahan dari satu rukun ke rukun yang lain, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, namanya takbiratul intiqal. Intiqal maknanya perpindahan. Takbir karena berpindah dari satu rukun ke rukun yang lain. Lalu dia menyempurnakan salatnya mengikut cara terdahulu, kecuali dalam hal bacaan, dia hanya membaca surat Al-Fatihah sahaja tanpa mengikutinya dengan surah atau ayat-ayat yang lain. Jadi 2 rakaat berikutnya, Zuhur, Asar, Isya, atau rakaat ketiga untuk Maghrib, cukup baca Fatihah saja tanpa membaca surah. Dan ketika duduk akhir, hendaklah ia duduk tawarruk, yaitu meletakkan pangkal paha atau pinggul ke atas bumi sambil menjulurkan kaki kirinya ke bawah kaki kanannya dan menegakkan telapak kaki kanannya, kemudian membaca tasyahud dan selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan selanjutnya memohon perlindungan kepada Allah dari azab kubur, azab neraka, fitnah hidup dan fitnah mati serta fitnah dajjal. Tahiyat akhir. Duduk tawarruk inilah yang dipanggil dengan selimpuh
mungkin dalam bahasa Melayu, bersimpuh atau berselimpuh. Itu dia duduk tawarruk. Tak sama dengan duduk iftirash pada 2 rakaat pertama. Kemudian dia melafazkan salam dengan jahar atau suara kuat dengan lafaz Assalamualaikum warahmatullah sambil memalingkan mukanya ke kanan dan seterusnya salam kedua sambil memalingkan mukanya ke kiri walaupun tidak ada seorang manusia pun di kanan dan di kirinya. Kita beri salam bukan karena tidak salam pada manusia. Tapi agama suruh macam itu, ikut saja. Wallahu a'lam. Hadirin dan hadirat, seperti semalam juga, walaupun cadangan kita penyampaian ini 1 jam suku, tapi lewat juga 1 jam 20 minit, 1 jam 25 minit. Nah, sekarang kita berpindah kepada pertanyaan jika ada. Hadirin dan hadirat rahimakumullah.